apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Ye Jamila ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman tahu kagak, kemarinan di tempat ayah ada badai teman-teman, ngeri bener dah. Terus ya teman-teman, ada ondel-ondel kucingnya hilang teman-teman, kena angin puting beliung. Penasaran pan? Cus lihat aja nih videonya. Teman-teman, kemarinan sempet saya videoin no teman-teman, lihat no badainya, wih ngeri bener ya teman-teman. Astagfirullahalazim. Tuh ya Allah, di sana pohon-pohon pada tumbang teman-teman. Ya Allah no, lihat no. Ih ya Allah, ada kilat lagi no tadinya. Ih serem banget no, anginnya muter no di sebelah sana tadi teman-teman. Teman-teman, pas bener ya di ondel-ondel kita suruh joget nyo di mari ya pan, biar hati kita rada tenangan dikit ya teman-teman. Abis kemarin kena badai, kita sapa dulu nyo ah. Oi empak, malah ngebelakangin air. Itu ada motor po yang ditabrak. Iya, ayo joget pak. Hai. Po, ayo disuruh joget. Ayo ke situ pengen nanya po. Nanya apa? Lihat kagak kucing aye si Belang. Iya, aduh, ayo sedih banget. Po? Kemarin ke bawah ini, kemarinan kucing aye ke bawah badai, Po. Ya Allah, muter ke bawah angin. Bagaimana nih, Po? Ya? Kemarin. Iya, Po. Aduh, bagaimana, lah, kucingnya kayak bagaimana, Po? Pokoknya Belang. Kemarin mah habis aye dandanin dah, Po. Cakep kucingnya. Kayak bagaimana? Nih kayak begini nih, Po. Astagfirullahaladzim. Iya. Ada kucing apa lenong? Lah iya, kan kayak bilang sering dandanin. Ya bagaimana ya Po ya? Ya Allah, kemana si Belang nih ya? Ya Allah, kasihanan bener Po. Ya udah cari Po. Iya dia nih ya pengen nyari nih Po. Iya, ayo kasih duit dah, bakalan ongkos dulu ya. Iya deh Po, makasih ya Po ya. Iya, sama-sama. Lumayan deh ini buat belikan nasi. Iya, si Belang doyan banget dah. Oh iya, kali aja. Iya, kali aja ada ikan asin dia langsung muncul ya Po ya. Lah iya, dia mah begitu ya emang, aduh ya. Ya udah, mudah-mudahan ketemu dah Po. Iya. Hati-hati Po, hati-hati. Oh, siapa yang pengen didandanin lagi kayak gitu ya kecuali si Belang ya? Lah kagak tahu Po. Oh, mau kayak dandanin Po. Kagak mau.